na thiɔ̈k ë raan dït ë lɔ bï jɔl lɔ tueŋ kënë luɔide. We bï ja kɔ̈ɔ̈c ë kɔ̈ɔ̈c kɛ̈i we, ku luɔi bï raan dït abï ja looi, agut cï ben ë jɔ thɔn ɛn. Kërtho Bɛ̈nydït aa. Welcome. Ai, raan ëbɛ̈n abï nyuc raan kääc, abï döŋ Ayual ëtök rɔt. Ku ë nyin ka Ayual, cuɔl rɔt ëmääth wek easy, can bï wɛ̈t piny bï ke kɔc nɔm tïï ya. Cuɔl rɔt ëmääth, cuɔl rɔt Ayual, bï wɛ̈t piny bï ke kɔc. Ayual, Ayual, wek kuɔrɛ. Ayual, bï wɛ̈t piny bï ke kɔc tɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wo bï lɔ tueŋ në luɔida. Ku bï looi mɛɛn. Kɔc kääc yen ke ke ŋuan. Raan cɔl Gabriel Aŋou. Raan cɔl Deŋ Naboi. Jël a Deŋ Maluɛth. Aywa. Okay. Aywa, wo nɔŋ abun kɔ̈k kaman karou, dɔm de Bahr el Ghazal akääc wo thok tɛ̈n. Acïn raan cï tïŋ kë wo thïn ɣɔn, ku wo ya Wulɛn. Ku Wulɛn ke loi luɔi ye köölë. Ba kääc kë tɛ̈n acïn raan. Kɔckë, aa mïth ka Jaŋda Kɔc. Ku Jaŋda Kɔc aa kɔc Nyandɛɛr. Ku yen ke loi luɔi ye köölë. Kɔc kääc tɛ̈n, aa kɔc dït, ka Ayual, ku ka bäny ka Ayual, ku athiɛɛi abuk gam, ëmɛn cï bï rɔt looi, ë bäny de nyïïr ka Ayual, ku bɛ̈n tueŋ, ku anɔŋ buk tääu në yekɔ̈u, bï man thuc bï tääu në yekɔ̈u, ku buk jal lɔ në uniform kënë. Tafadhal, Martin. Yes, uniform në kakë. Läŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Nhialic de paannhial ku piny. Yïn cuk leec Nhialic de paannhial. Në gël cï ŋö gël në run cï lɔ, ku tɛ̈n cï köölë. Ku cï ku baai bï ŋään ë pial guɔ̈p. Wek ke cool ë Bakol ya cï man. Ku jɔl a luɔi loiku. Ë luɔi cï ku kuar cï looi ɣɔn. Në riɛnyden yic. Ku buk looi në ye köölë. Ke ke nyïïrkë. Nyïïr Bakol ku wut Ayual. Ku jɔl a remden ë Nhialic. Ë jur ke ca lɔc. Athiɛɛi ɣɔn, acï tïc të nɔŋ keek ëmën, ku dhiac ke läŋku, ku dhiac ke lɔ tueŋ. Thiëëc aa läŋ Nhialic, yï nyïïr ke wut Bakol bï ke ya cieŋ ke piɔ̈ɔ̈thku, ku bï ke dhuëëŋden ya looi, ku wän ë ke la thïn ke dhiac Nhialic. Agut ë bɛ̈ny bï ke thiaak thïn, ku nyïïr kɔ̈k ke jur pɛ̈i bɛ̈n Bakol, alɛ̈ŋku ke yïn bä thiɛɛi kënë bï ke kuany cök. Wo cï läŋ në kek ke pɛ̈i, wo läŋ agut ë nyïïr kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n, cï ke bɛ̈i, bä thiɛɛi kënë bɛ la në mïthken, mïth ke mïthken. Yen thiëëc aa läŋ, ku thiëëc keek, röth thiiken alɛ̈ŋ wo ke yïn, bï ke kut cï wärken, cï dït dït, Ayual, dït en ë nyuak yic, ku ka dït, ku paan Tuic, ku wo läŋ Bɛ̈nydït bä thiɛɛi bï dhil tɔ̈. Thiëëc keek, dɔ̈ɔ̈rdu, athiëc wo yïn bä yiën ke, bï ke lɔ në dɔ̈ɔ̈r, ku bï ya thiɛɛi në pïïrden yic, agut ë riny bï bɛ̈n, bï buk leec Nhialicda, në kë cïn a lueel, ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Apiɛth arëët, cuk röt jal a.